Hello, no, ingaba ndithetha nophaphama? Ewe ndim sisuphaphama. Ndingakunceda ngantoni isithandwa sam? Ndenze i-DNA test because utata lo ukhulisa umntana bendingamqondi uba ngutata omntana. So ndenze i-DNA test. Ngabona ze-results abaku? Ewe zikhona phaphama nono ii-results. Zithini sis? Phaphama nono, let me put off his bags. Ndikufundele kakuhle ii-results ukuba zithini. Umntana ayinguyanga ukaMzwanele. Mzwanele ngotata omntana? Ewe nono, ayinguyanga utata omntana. All right, sis, all right. Thanks nono for your time. Thanks. Zayithina le nto Mzwanele ngotata omntana ngwamkhulise kangaka umntana. Ndimxelele ngingamxeleli. Uhlele zayibhaqa wethu inyani lo. Andimxelele ngokwam. Ndicaphuke kakhulu. Fuck, bitch. Ayasiqhela amantombazana. Fuck, bitch. Ndiyafunga asoze ndondla umntwana enganguyo wam. Soze never, bitch. Yes, baby. You phaphama. Mzwanele. Sithandwa sami phaphama njani? Yeke impilo bhuti. Kutheni ungatsho umntana lo umkhulisayo bayingowakho? Hayibo, ngomphi lo mntana ndimkhulisayo ngobhebha nganguyo wam? Ndithi umntana lo wam umkhulisayo. Kutheni ungatsho bayingowakho? Hayibo, lo mntana nentloko enkulu wethu. Njani? Njani banjani? Ndenze i-DNA test ngoku. Ndenze i-DNA test, ii-results zibuyile. Zithi wena unguye utata omntana. Kutheni unibhanqa mani undikhulisela umntana umane umondla umenzela yonke into? Hayi nobuphambene, this is new from the box. Andiyazi kwaloo nto mna. Bungayazi. Yho hayi bekumnyama kusebusweni bemfene. Yho ebusweni benkawu. Lixanduva likabantu bamakazi futhi. Ngoku ndandisithi mna ndimithi then wena wawuvuma ntoni kanti? Ndandivuma kaloku babe ubumithiswe ndim kuba wena waye ekhaya wathi ndimithisile. Ndabe mna bendileli nawe ndichameka iyi-1. Ndacimba ke mna umithiswe ndim kaloku and ndiyayazi laa mntana ngowam, laa mntana yabona intlwe enkulu nempumlo enkulu ngathi utata omkhulu. Hayi wena. Undibhanxela ntoni? That's my question. Undibhanxelani? Yho hayi Philani saze safa sibancane kule set generation yonwabileyo. Yho hayi bo. Yazi bandingakubambisa ngale nto yenzayo. Hayi bo babe, akho nto ibambisayo nje kule way. Akho nto isajele phakathi kwitrongo phaya usiseleni simnyama. Ndingayekubambisa ngale nto yenzayo ndithi i-confusion of assault. Do you know that ikhona i-case enjalo i-confusion of assault? Yho hayi nqa ndiyazi uba ityiwe li-virgin iyambambisa umntu. Ityiwe xa ili-virgin iba Because kaloku mawudlala ngee-feelings zam apho ukhulisa umntana. All along kanti uyayazi uba ingowakho. Hayi nqa undimoshele nengoma yavele. Okay nqa mna ndizawufika lapho, ndizawuza lapho. Uza nini? Ndizawuzwakala ngoku ndiyeza sizothetha. Yiza ke sithethe, hayi yiza sithethe. To make it short baby, ndizamondla umntana but ndizomondla umntana. Uzawuqhubeka umondle? Yiza kaloku sayithetha apha. Tyhini. I'm on my way baby, ndiyeza ngoku, ndiyeza. Ndizavula isapoti futhi mna, ndizakuvulela nesapoti. Tyhini undikhohlisa kangaka ungatsho umntana uba ingowakho kodwa uyayazi loo nto leyo mna undiyekile undibhanxile mithi 9 months mna uthule wena. Okay baby, ndiyeza ngoku, ndiyeza uxolo kakhulu, xolo ndiyaxolisa kaloku ndiyeza. Lwabishi. Madoda. Hayini guys. Hayi nathi man. So that means ngokasicelo lo mntana. Kukho noanele. Uthabo.